¿Qué onda? ¿Qué onda, mis panas? El día de hoy volvemos a Geometry Dash. Quiero que dejen su like y se suscriban. Hoy les voy a enseñar cómo hacer su primer efecto de sonido a las orbes. Ponemos sonido. Hola. Hoy les enseñaré a hacer efectos de sonido en Geometry Dash. Su carita feliz. Sin más que decir, empecemos. Primero vamos a meternos al editor de niveles. Vamos a buscar un orbe. Como por ejemplo aquí tenemos nuestra orbe ya hecha. Así que borramos esto. Vamos aquí, ponemos esto, le damos el grupo ID 1. Y entonces, ahora para hacerlo esto, tenemos que poner un trigger de SVNs al inicio del nivel. Exactamente. Lo vamos a poner al inicio del mapa. Le vamos a poner un Classic Jump. Escríbanlo así. Hay varios tipos, así que no se sabe cuál. Hay distintos, escuchen. Pero son varios, así que por eso pueden elegir entre todos esos. Pero yo voy a elegir este Classic Jump 1. Le ajustamos el volumen. Pero así no, más para arriba. Si no quieren lo dejan así, pues. Le dan a loop, después a touch trigger, spawn trigger, mejor y multi. Le dan player 1 porque si no funcionará. Suben esto si ustedes quieren, pero básicamente yo sí. Así que ahora vamos a buscar el event. Entonces le vamos, antes de eso, pero antes, sí, ponemos esto aquí. Pero antes al event le vamos a agregar el group ID 2 y al SVN le vamos a poner el group ID 2 para que active el SVN. Y ustedes buscan solo aquí y van a buscar Yellow Orbe, la activan y ahora básicamente hace el sonido. Pueden escucharlo. Pero yo como desactivé el sonido, no me gusta. Pero básicamente ahí está. Si quieren, compruébenlo. Y entonces eso sería. Así se puede hacer muchos efectos. Así se podría. Ahora miren. Sí, hace el efecto. Pero antes vamos a hacer que esto termine nomasito cuando toque el orbe. Ponemos un bien. Ahí le damos a touch. Y ahora. Esto cuando lo toquemos se va a activar. Y eso sería. Entonces así se podría hacer un buen nivel. Geometry Dash, chao.